Comunu de Carbònia ocupau. Custu mengianu su Comunu de Carbònia est stètiu ocupau de una delegada de sa Cisl po pedì su pagamentu de unu traballadori, Stevini Soggia, chi isetat su salàriu giai de bintiseti dis. Sa Ciabocco, impresa de Santu Ginesiu in provìntzia de Macerata, est s'asienda chi at bintu sa gara de apaltu po sa recualificatzioni de sa parti alta de bia Roma. Su progetu, de su valori in totu de unu duxentumilla eurus, pertocat su cuncordu de camineras noas, prus mannas e frunias de birdi lineari, est a nai erba birdi e matas, chi aunint Pratza Roma cun Pratza Italia. Sa dita marchigiana at sutapaltau su traballu a sa Comesar de Santu Antiogu. Abarrat perou responsàbili de sa situatzioni de Stevini Soggia. Sa polèmica, de ònnia manera, est acabada ca sa sotziedadi at, mancu mali, fatu su bonìficu a su traballadori. Pigliaru e sa Sardigna paris a is terremotaus. Su presidenti Frantziscu Pigliaru e sa Giunta, a nòmini de totu is sardus, ant espressau dolori e solidariedadi po sa tragèdia chi at fertu su tzentru Itàlia. In cust'ora dramàtica sa Sardigna est pronta a si movi dereta cun òmini e mesus de su sistema regionali de protetzioni tzivili po cumbidai unu contributu cumpriu e frunì totu s'agiudu chi abisòngiat in s'ora dilicada de su sucursu. Cincuanta personis de su sistema de protetzioni tzivili regionali funt operativas in atopu de tzerriada de su Coordinamentu Regioni de sa Protetzioni Tzivili. Ddu narat s'assessora de sa Defensa a s'Ambienti cun delega a sa Protetzioni Tzivili Donatella Spano. Custu mengianu sa rapresentanti de sa Giunta at comunicau dereta cun su càbudu natzionali Fabritziu Curcio e su dirigidori Gratzianu Nudda est in cuntatu sighiu cun su Coordinamentu Natzionali po si movi subitu in s'atopu de essi tzerriaus. Sa colunna mòbili est cumposta de personali espertu, mesu de sustentu a is tzitadinus e ainas po liberai is bias chi permitant de s'acostai a is biddas e nci lompi a sucurri is populatzionis. Sa Sardìnnia est in gradu de ndi pesai unu campu po duxentucincuanta personis. Crònaca de Teulada, Funt desembarcaus cenàbura passau unus cantu disterraus nordafricanus in localidadi Is Arenas Biancas in comunu de Teulada. Sa barca de linna, longa unus cincu metrus e frunia de motori, s'est firmada in sa plàgia innui is disterraus ndi funt calaus e luegu fuius si funt in su sartu ingìriu. Pag'ora a pustis ddus at identificaus sa Guàrdia Costera a pustis de sa sinalada fata de un'operadori de una plàgia in servìtziu. Crònaca de Caruluforti e de Carbònia. Timoria manna arisero a noti in Caruluforti, unu fogu, cumenti contat s'ANSA, at cumentzau a tenni in su terratzu de una domu in localidadi Canalfondo. Sa meri, bidendi is pampas, s'est intèndia mali e nci dd'ant acumpangiada a sa guàrdia mèdica. A fai allui su fogu, segundu is primus sprìculus de is carabineris de Caruluforti paris a is vìgilis de su fogu de Carbònia, anch'est stètiu unu cuntatu elètricu, una scintidda chi at allutu sa tenda chi faiat a crabetura de su terratzu. In pag'ora sa pampa s'at papau totu sa strutura. In su logu funt lòmpius is pompieris chi ant traballau un'ora po firmai su fogu e ponni in seguresa s'àrea. Nemus s'est fertu, sceti a sa fèmina dd'at bisitada sa guàrdia mèdica e is dannus funt abarraus limitaus a su terratzu. Passaus a Carbònia, innui in notis passadas in bia Marghine disconnotus ant imperau unu produtu chìmicu imperau po allui gimineras e ant puntau fogu a una vetura, una Ford Fiesta noa noa, de propiedadi de un'òmini de bintot'annus. Is pampas domadas de una scuadra de vìgilis ant arruinau sceti una parti de sa vetura gràtzias a su fatu chi su meri si nd'est sapiu de s'acontèssida e est arrennèsciu a cuntenni su dannu. Su sprìculu est partiu. Su meri de sa vetura no tenit peruna idea de chini potzat essi e at contau a is militaris de no essi a prima cun nemus. Presentatzione lìburu in Carbònia, ddi narant Adiosu a s'ùltimu libru de Àngiulu Ferracuti chi ant a presentai cras a mericeddu a is ses e mesu in sa pratza de sa Càmara de su Traballu in Carbònia, in bia de is Partigianus. Su libru, unu romanzu, beridadi a subra s'acabu de su traballu, chi contat sa vida de su Sulcis Igresienti e de sa genti sua, sa de su passau e sa de oi, passendi peri unu muntoni de testimòngius chi s'autori nd'at boddiu in is meda biaxis fatus in su logu.